ngidile ngesikole manje. Umsebenzi ngikashiyeni laphaya ngathanda nesithembu ngiyosebenza khona. Yebo IT guy wena khona. Sithi halala bethuna kunyana kaMangwabe Mseleku ebegraduate namhlanje. Igama lakhe ke nguPhumlani Simphiwe Ngwabe. Simbona ke eposter ku Instagram kwaye wathi go live. Excited ke, he is now a graduate une diploma in information technology. Uyifumene eBerea Technical College Durban. Sabe simbona ke efotile naye uMangwabe umamakhe wafota naye ke nomakhulu. USimphiwe ke ngonyana kaMangwabe ebesiya sava ngaye last year so2 kuba hayibo zange sava kuthethwa nothethwa ngaye kuthando nesithembu nje noba in passing okanye uMangwabe ubheka kwabo athi yake unyanam lo nothing at all besiqala uva ngaye ku season 7 ke ekubeni koba nabantu baye bambona nako Instagram. Then sabona ke uTata Musa Mseleku esithi ukhafonelane naye uSimphiwe kodwa ke khange simbone yena uTata Musa Mseleku apha as a stepfather. And then uMangwabe naye ebegraduate I think bekunini ngo2022 if I'm not mistaken. UTata Musa Mseleku ke wayekhona noma kaMangwabe njengobani bona lapha ekhona wayekhona naye, but ngoku we're looking at him sideways. Bayibo ngoku bengathi uzenza ngathi ungutata kunyana kaMangwabe bayevana kutheni engazi uzovuyisana naye. Mayibe kanti kunyanisiwe lanto yoba yethethwa ngabantu phofu yayithethwa ngumacele ebalisa uba uTata Musa Mseleku sana uthanda abantwana bakhe kwa abantwana bakasine kunzima laa mntana kasine yahlala naye even caba nomnye umntana ongowako wabo. Uyabo uTata Musa Mseleku akazingeni izinto ezidibene nabantwana abangasingabakhe kodwa ke uMangwabe wathi yena uTata Musa Mseleku wamtshata emazi bunomntana zange abe nangxaki. But ke siyabona ke apha singamboni, but anyways thina sizothi congratulations kuSimphiwe abheke esikolweni uright. Niyamva ke apha ekuqaleni kwevideo bethunani ba uthi ufuna ke ngokuba aqeshwe kuthando nesithembu bamfake kwicala le-IT abakwamseleku mos nabo I'm sure bazaba nento ze-production zabo because kwa abongwe wenza into ezidibene nefilm and ke wathi xa interviewer wathi ufuna in future ibe nguye ke oproducayo i-shows eziza kowabo. So ke uSimphiwe nayo yatsho ke ba ngoku ugqibile esikolweni kwangoku into ayishotayo ngumsebenzi, so ke ufuna ba afakwe kwizinto zikathando nesithembu abe pha kwinto ze-IT. Anyways khanitsho ke nina ke banicinga ntoni ngayo yonke lento. uMamgobhozi uyanibona kwivideo landelayo. Bye.